Allah. Kemben ampun maksiat niki tesuruh tahan diri it ade sane gawean, sehingga anie paling sulit. Mujur ente bareh sugul-sugul niki araq wah teraos nggih. Ya ampun sulit. Isiq sulit niki beleq mauq pahale kance taek derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, musa terakhir niki adalah musibah. Musibah niki pun harus sabar. Petok sandal doang niki adalah musibah sami jamaah. Napi? Musibah. Ndeq nyumpaq botas sandal setoeq, nyumpaq uruq nggih. Nah, niki berarti ndeqman sabar. Oh, sabar leq niki. Sehingga Nabi laeq, leq zaman beliau, leq Siti Aisyah, wan mate dilah seroboh. Tiup siq angin mate dilah nike sami jamaah, mu istirja Nabi, "Inna lillahi inna ilaihi." Bengaq Siti Aisyah, "Oh, kembe Rasulullah beristirja? Ape araq ampun kene inna lillahi wa inna ilaihi?" Oh, ndaraq ape-ape, cume dilah ni ye mate. Mekejut base Nabi, setiap kejadian saq be kejut sami jamaah harus atau sunnah kita beristirja. Apaq misal mate, ulun kelengkeng mate, ulun metoang, ulun paoq. Aneh, unin paoq ni wah mate, keponoq buaq unin. Istirja. Ape samun kangen mate, sunat istirja. Paham niki? Nah, ulun tao jauh setelu lagi. Sabar leq ibadah, sabar leq napi aran maksiat niki ade saq ndeq gaweq, sabar leq musibah. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Munggah naikah nggih matur, mudah-mudahan araq manfaat ojok selapuq jamaah saq araq leq niki. Tadi tao jalani setiap hari nggih. Karena saq aran ngaji niki milik masih araq perubahan nggih. Ndeq saq kadu setaun ngaji tetep meno-meno diit nggih. Nah, niki saq kurang bagus. Istiqamah ngaji lalu diniq berubah. Kurang bagus masih niki. Aku ngaji itu araq 50 taun aku ngaji laguq dikini engkah gawe anu ni. Nah, niki ndeqman bagus niki. Saq aran istiqamah niki bagus sami jamaah nggih, laguq masih dalam pegawean seniki ndeq berubah jaq kurang istiqamah mau berubah, iye saq paling solah. Nah, sekedar niki atur tiang, kurang lebih nggih tunas ampure, agung sinampure. Mun araq kata, tutur kata yang salah, itu dari tiang, mun araq saq solah, niki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahil hamdu wal minnah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kami jamaah sekalian, pengajian pertama dari guru kita, Tuan Guru Haji Azan Azmi, telah disampaikan. Berikutnya pengajian yang kedua, laguq sebelum untuk pengajian yang kedua, ada beberapa hal yang perlu tiang sampaikan. Saq pertama niki tunas keikhlasan pelungguh sami untuk membacakan surat Al-Fatihah untuk inaq tuan tiang Hajah Muhaini Teberu. Beliau niki araq amal-amal, tapi dikhususkan niki beliau untuk pembelian mic atau alat-alat syuting niki untuk majelis taklim sebesar 200.000 rupiah. Beliau tunas peti untuk Bapak Haji Muhtar, inaq tuan Haji Fatih, Hajah Fatimah, Ilhamuddin, Muhammad Januar Hardi, dait bijen Aran Muhammad Ustaz Muhammad Imam Multazam niki Yaman, taoq bikin tuntut ilmu bija inaq Tuan Hajah Muaini Teberut. Atau sebinian isiq Bapak tiang Al Ustaz Haji Ahyar, S.Pd.I. Mudah-mudahan napi saq hajat segera disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala dan diberikan kebahagiaan, keselamatan dunia akhirat beserta seluruh yang dihajatkan. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kedua, penilaian untuk pengajian lemaq aru niki Bawa Ajan atau Majelis Taklim Musala Bawa Ajan jam 1.30. Pimpinan Bapak tiang Al Ustaz Haji Muhammad Yunus Bawa Ajan. Insya Allah pengajian saq lemaq aru akan disampaikan oleh Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Salim Rajuk, lemaq aru 2.30 niki. Demikian pengumuman dari kami, dan selanjutnya kita mengisi pengajian yang kedua. Ampure Tuan Guru, sampai jam 11.30 niki, dengan araq acara sekediq niki setelah niki. Pengajian berlangsung sampai jam 11.30, mangkin jam 11 lebih 5 menit, balik mungkin salah niki. Kepada dane Bapak Tuan Guru Haji Abdurrahman Al Yamani dari Pringgarata, kami persilakan. Ya. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Al-Mukarram Tuan Guru Haji Azan Azmi yang sama-sama kita muliakan. Mukarram Tuan Guru Haji Fihrudin, ya. Rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur tengiring panjatan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih ican pelungguh kesehatan bareng kesempatan sehingga boleh hadir pada siang niki dalam rangka kita sama-sama menggapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kehadiran kita di tempat niki dicatat sebagai amal jariah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam ngiring aturan kehadiran Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nggih, dengan waktu yang sangat singkat, sesuai dengan isi proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Niki karena waktu tekena sampai jam 11.30, mangkin waktu niki sudah jam 11 lebih 17 menit, lebih 18 menit. Berarti waktu 12 menit atau 13 menit. Lamun teingat di waktu. Niki mengingatkan tiang kepada waktu tiang di masa Covid niki ngajar di madrasah. Di madrasah niki dalam tempo dan waktu yang sesingkat-singkatnya, dimit absen doang kanak niki beh waktu. Kuasa ngantih guru tadi dua. Karena napi jadwal per guru niki enggak nikah tebeng. Pas Covid baru-baru selesai niki di madrasah. Engkah 15 menit setiap. Berembe tata ngajahan 15 menit. Andin tak telat, tak 5 menit, 10 menit, wah ngantin. Ane ke, kalau mabih waktu, mun kan ani sa tamu ni. Berembe tat ngajahan. Berembe ni cerdas, nana buat, nani tetamu, suruh sogol, ni kena. Jadi, waktu yang singkat-singkatnya dimanfaatkan sebaik mungkin, nggih. Alhamdulillah. Ndeq taoq yaq sampean, lamun singkat laloq, soal yaq sampean hadis bare waktu ndeqn cukup. Jam 12. Ndeqn cukup, nggih. Jari nyaq singkat tuan niki, nggih. Nenten araq sampean, cuma naq sampean. Kebetulan wiq niki hadir, julun wiq saq hadir niki Syekh Muhammad Hasan Al-Aulaqi, guru tiang di Yaman. Araq hadir wiq niki leq ketaq Ispalah. Kebetulan wiq niki leq ketaq taoq. Ye leq Kering, kebetulan guru tiang di Yaman. Dan mangkin juga niki sebenar araq acara mubes laguq karena ndeq ngangkat, Ustaz Jepri empuk hadir tiang jarin, nggih. Mangkin acara mubes sudah mulai dari tadi pagi dan nyogolan ite acara ite nyogolan untuk kelancaran acara. Laguq ndeq mu hadir jarin karena acara niki ndeq mauq bareh yaq tulak malik muke jaoq engkopang bareh yaq leto latih akhir langsung tipaq niki. Kebetulan kemarin ceramah sangat singkat, isi naraq due penyampaian beliau. Laguq sekeq doang aku sampaian. Dan isin penyampaian beliau niki bahwa umur tiang pelungguh sami niki, eleq bawon dunia niki araq due. Araq due umur tiang pelungguh sami eleq bawon dunia. Mbe saq due no, Inaq? Ha, Ami. Araq due umur tiang pelungguh sami leq bawon dunia. Mbe saq due niki? Saq pertame umur saq tiang pelungguh sami saq mangkin. Ye wah umur saq pertame. Karena masih leq bawon dunia. Saq kedue umur setelah mati, ya baru umur leq dunia ni. Ani umur setelah mati. Saq kedue umur setelah meninggal dunia. Napi kaitan niki? Umur saq kedue niki adalah umur tiang pelungguh sami ande maq tesebut eleq bawon dunia. Lueq dengan dakaq njaq sampun meninggal dunia, laguq terus aran tesebut. Mangkin andem hol, wiq niki acara hol. Sai siq holan, hol Tuan Guru Saleh Salis saq pertame. Ninggal setahun yang lalu. Laguq masih tesebut, masih tekenang dakaq njaq sampun meninggal. Pelungguh napi mazhab? Napi mazhab? Bemuikang jaq napi kenen mazhab? Adem teketuan, ite nin mazhab napi? Mazhab Syafi'i. Kembeq ampun teparan mazhab Syafi'i? Andem teketuan, mangkin ape mazhab? Mazhab Syafi'i. Ah, kami, ape alasan pun ikut mazhab Syafi'i? Ape jaq kenen mazhab no? Ha? Andem teketuan, mangkin si dengan, andem dengan Wahabi ya ketuan. Dengan Wahabi niki ndeq kadu mazhab. Ketimbang maq bait pendapat Syafi'i, lebih baik bait pendapat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad maksum ndeq salaq, lamun Imam Syafi'i paden kance tiang pelungguh sami, inin salaq, inin kenaq. Lamun no ketimbang maq bait pendapat Imam Syafi'i, langsung be ite berajar leq hadis Nabi. Ande maq niki ni teketuan, ape kenen bermazhab ni teketuan? Napi ni maq bejawab? Ha? Mazhab niki arti jalan atau pola pikir yang ditempuh oleh salah satu mujtahid. Jadi cara pandang Imam Syafi'i dalam memahami hadis, cara pandang Imam Syafi'i dalam memahami Al-Quran. Ye but ikut tiang pelungguh sami cara pandang Imam Syafi'i dalam memahami Al-Quran, dalam memahami hadis. Nggih? Ha, laguq jauh lo lain lawan burung bahasa baruq niki. Jari Imam Syafi'i pengikut, ikutan pelungguh sami, pelungguh sebagai pengikut Imam Syafi'i, sampai sekarang jasen Imam Syafi'i tetap sebut. Sampai sekarang ulama saq laeq saq sebaran Islam leq Lombok niki masih dengan berkat jasen sampai mangkin idup. Sampai mangkin masih teziarahi Tuan Guru Ketaq. Almaghfurlah Datuk Bengkal, Datuk Biara? Datuk Tuan Guru. Ndeq lah sebut almaghfurlah niki. Pahlawan nasional. Zainuddin Abdul Majid Hamzanwadi, kesekan sebut dengan pahlawan. Maulana Syekh. Maulana Syekh. Sampai mangkin masih sebut, masih teziarahi padahal laeq meninggal. Pendiri NU, pendiri NU sampai mangkin masih sebut laeq meninggal. Ye maksud umur saq kedue tiang pelungguh sami niki adalah umur tiang pelungguh sami setelah meninggal dunia. Karena napi sekalipun tiang pelungguh sami meninggal dunia, lamun masih tesebut, masih karian saq aran pahala. Selama sebut tiang pelungguh sami solah setelah meninggal dunia, berarti masih umur karena kembeqan masih berjalan ruen pahala. Ande meninggal dunia, laeq pelungguh pinaqan sumur bor leq Juring, laeq ndeqman dengan sumur bor, side paling juluq laeq karian sumur bor leq Juring, terus sebut alhamdulillah berkat jasen almarhum Ustaz Andrian. Masih terus tersebut. Dakaq noh laeq ninggal dunie. Niki umur saq kedue. Oleh karena nike mangkin berembe tetaq pinaq tiang pelungguh sami niki umur saq kedue. Apakah setelah meninggal dunia masih tesebut ataukah yaq telang? Sama sekali ndeq tesebut-sebut malik. Karing mangkin tiang pelungguh sami yaq pinaq diriq telemaq setelah meninggal dunia niki berembe yaq tejari. Apakah kayun tesebut setelah meninggal dunia ataukah ndeq tesebut setelah meninggal dunia? Ataukah araq dengan yaq tesebut setelah meninggal dunia, sebut solah atau sebut lengi? Mbe harian? Selapuq mele sebut solah jaq. Laguq ini pegawean bertentangan. Mun pegawean enggaq-enggaqan ruen doang, jaq dini sebut lewat setelah meninggal dunia. Lamun ndeq naraq siq karyan, baik karya dari segi agama ataupun karya dari segi dunia. Karena niki yang terus-menerus menyebabkan umur tiang pelungguh sami bertambah, sekalipun umur tiang pelungguh sami sampun bilina. Laeq leq zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meling tokol atau apa bahasa tite leq samping langan niki. Ya tokol-tokol lah kance sahabat. Liwat sopoq jenazah, napi base Deside Nabi? Ketika disebut oleh para sahabat, "Oh, dengan tie laeq siq solah ni, meni-meni dengan tie, hayya malik bau baraq dengan tie." Selapuq sahabat-sahabat niki sebut mayit saq liwat niki mayit solah. Selapuq dengan saq hadir kance Rasulullah, sahabat-sahabat niki sebut mayit niki mayit solah. Selapuq tungkit-ungkit kebaikan-kebaikan bih tungkit leq julu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi base Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wajabat." Wajabat, wajib naq mauq, pasti naq mauq sebut solah. Liwat mayit niki. Dimin selang waktu beberapa saat, liwat mayit saq kedue. Akhir lamun saq tie jaq mayit ndeqn kulu kenaq. Untung naq mate be aneh tie jaq. Ah, tie jaq ndeqn ndeq mate jaq, ie doang siq teresah, ie doang siq ndeq solah idap mun liwat tie jaq. Pokok liwat saq tie jaq onyaq-onyaq be araq doang telang bares. Syukur saq mate ane, sujud syukur saq mate tie jaq. Ie sebut siq sahabat. Napi basen Deside Nabi? Wajabat. Wajabat basen, wajib naq mauq, pasti naq daitan. Sehingga berkata sahabat kepada Rasulullah, "Apa maksud wajabat, ya Rasulullah?" Napi maksud wajabat? Liwat mayit saq julu wajabat, liwat saq kedue wajabat. Napi maksud niki? Maksud niki bahwasanya napi saq pun sebut siq dengan saq idup niki, yaq ndait siq dengan saq ninggal dunie. Wajabat niki wajabat lahul jannah, saq keduen wajabat lahun nar, saq pertamen pastin mauq surge, saq keduen pastin mauq nerake. Sehingge basen Deside Nabi, "Antum syuhadaullah fil ardi." Kalian adalah saksi Allah di atas muka bumi terhadap siapa? Saksi Allah di atas muka bumi terhadap orang yang sudah meninggal dunia. Dengan saq ninggal dunie niki jari saksi tiang pelungguh saq masih idup. Solah entat sebut dengan saq sampun ninggal dunie, solah yaq ndait. Sere terus sebut, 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 sere beromboq terhadap pahale mengalir terus leq dalem kubur. Dakaq jaq sampun ninggal dunie, laguq sere masih leq baun dunie dengan saq masih sebut solah setiap perkumpulan, sebut solah, sebut solah, engkah jaraq nie nani sepi. Engkah jaraq nie nani engkah, naraq sumbang-sumbang. Mudah-mudahan bayar baik-baik dengan saq baraq nie aneh. Nah, tengiring bacaan Fatihah sekali, unin dengan kan terus ngalir sebut pahale. Sendeqman temulai tebacaan Fatihah sekali jok guru saq no laeq no. Jok guru-gurun, guru-gurun. Kan terus ngalir jari. Ndeqn pegawean akhirat, laguq pegawean dunie jaq ruen siq manuan. Laguq ie lantaran sebut tiang pelungguh sami, siq dengan terus tenget ucap solah, ucapan solah dengan niki tecatet kesolahan siq malaikat. Ie lengan tebeng pahale. Niki ndeqn tiang muni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase baraq niki, bahwa setiap yang tiang pelungguh tancapkan, setiap tiang pelungguh sami gaweq, setiap yang tiang sami karya di atas muka bumi, ie yaq tedait. Solah siq gaweq, solah yaq dait lemaq dalem kubur. Lenge yaq tedait, lenge yaq dait dalem kubur. Sehingga alam kubur niki alam penantian unin teparan. Ndeqman alam terakhir. Lamun masih leq alam kubur, masih alam penantian. Napi siq nanti-nanti, siq nanti-nanti. Napi ruen kiriman leman tiang pelungguh saq masih hidup, dengan saq masih hidup. Ie pun araq alam kubur, ndeq langsung alam akhirat. Masih araq langan sempurnean saq ndeqman bau sempurne. Saq ndeqman bau sempurne leq alam dunie niki, yan sempurnean lemaq leq alam kubur. Sehingge ndeq langsung leq alam akhirat. Ie fungsin alam kubur niki, saq ndeqman bau sempurne leq bawon dunie, to tonaq sempurnean. Bije jarin tiang pelungguh sami keselus kirim doe sere beromboq. Dakaq tuah ninggal, engkah jaq memang tao tiang pelungguh sami gawe amal ibadah, engkah tao wah malik noto. Engkah tao karyan aran pahale berembe taq teromboq amal ibadah, engkah tao. Laguq dengan berkat dengan saq masih hidup, sebut tiang pelungguh sami bije jarin masih hidup, sedekahan, niki sedekahan dengan toaq. Niki kesedekahan guru engkah. Bacaan Fatihah jok guru. Bacaan Fatihah sekali laeq saq bangun jembatan ni. Bacaan Fatihah saq nyumbang laeq eleq Majelis Taklim Nurul Hidayah Juring. Dakaq meninggal dunie terus ngalir, ie langan sempurne. Masih alam kubur. Laguq lemaq lamun wah selesai alam kubur akhirat, wah engkah naraq beraq nike. Wah engkah naraq alam penantian. Niki alam jaza, alam balesan tipaq tiang pelungguh sami. Lamun masih alam kubur, berarti masih harepan taq tetulung siq keluarge, siq dengan saq masih idup. Dakaq njaq sekediq ruen amal ibadah, sekediq sembahyang, sekediq puase, saq wajib doang but gawe, laguq solah but entan teleq dengan. Araq but karyan jok masyarakat sehingge terus sebut tebaca Fatihah siq dengan. Ie jari peromboq amal ibadah tiang pelungguh sami waktu ndeq dalem kubur. Mangkin silaq. Ndeq naraq mungkin karyat dari segi akhirat tengiring. Sang napi araq yat sumbang, adeq tetep sebut bace Fatihah dengan saq mondok leq pondok pesantren, dengan saq ngaji leq taoq niki. Tokol doang ngaji dengan niki, mu pelungguh ngalir pahale dalem kubur ndeqman selesai. Sampen piran selesai majelis niki tetep ngalir pelungguh dalem kubur pahale. Ie saq mangkin siq meletan, nggih, lemaq dalem kubur. Engkah naraq mangkin tat karyan dalem kubur. Enggaq mangkin siepan jari bekal tadi dalem kubur. Karena kubur niki adalah salah satu taman menuju taman-taman akhirat atau bisa jadi lobang kecelakaan menuju neraka. Oleh karena niki silaq, nggih, persiapan diri mbe tetep sebut lemaq niki. Apakah sebut solah apa sebut lengi? Apakah siap persiapan diri jadi peromboq lemaq di dalam alam kubur, ataukah dia persiapan diri jadi pengurangan doang lemaq di dalam kubur? Silaq, nggih. Ha, niki waktu sangat singkat niki. Niki toaq sampean jadi macam murid ngelemok. Yaq sampean hadis karena aneh. Wah lebih no 3 menit inaq. Wah lebih 3 menit. Jarin silaq nggih, kesempatan mangkin tekaryan napi juaq saq solah ndaq gati sia-sian waktu. Al waktu kas saif. Waktu niki ibarat pedang. Waktu niki seperti pedang. Dalam riwayat lain, al waktu kas sail. Waktu niki seperti banjir. Lamun ndeq bau siq meliwatan banjir, yaq eleh. Lamun bau siq patahan, ndeq bau siq patahan pedang niki, side yaq kalah siq pedang. Nikilah waktu. Lamun ndeq bau siq manfaatan waktu jaq sirna sie-sie, sede-ede, lamun taq ndeq bau siq taq manfaatan waktu tiang pelungguh sami. Waktu niki araq sekecet, waktu niki araq sempit, idup leq bawon dunie niki ndeqten araq siq taq bau bandingan siq alam akhirat. Sehingge dendeq tiang pelungguh sami, Nabi Nuh, nabi-nabi saq lain, lamun teketuan, lemaq leq riwayat teketuan, leq jelo kiamat, Nabi Nuh doang teketuan berembe kehidupan leq bawon dunie, berembe kebelon leq bawon dunie. Maka jawab mereka, bahkan dalam riwayat, jawab Nabi Nuh niki ibarat melewati sebuah jalan. Den bine maraq tiang pelungguh sami liwat leq jalan niki. Berembe kekonteq ruen langan niki yat seberang, ielah ibarat kekonteq dunie yat seberang tiang pelungguh sami niki. Araq seberaq niki waktu taraq sekecet. Mangkin, ya Allah, selapuq sebih waktu untuk waktu saq ndeq bergune. Alhamdulillah, syukur tiang pelungguh saq kereng ngaji. Laguq mangkin rate-rate dengan ye bih waktu siq main HP. Rate-rate ite mangkin ye bih waktu siq boye TV. Bih waktu siq teraos batur. Mangkin menurut tiang, jaq menurut hemat tiang niki, Paling nyedaq dengan mangkin, paling nyedaq generasi bije jari tiang pelungguh sami niki. Nomor sekeq bagi tiang, ndeq taoq bagi pelungguh jaq. Lamun bagi tiang mangkin saq paling nyedaq leq bawon dunie generasi, paling nyedaq bije jari tiang pelungguh sami niki. Paling nyedaq. Oleh karena nike, lamun bau dendeq belian HP bije jari. Lamun masih sekolah sah belian HP. Merembe-rembe entan melet dendeq belian HP, apalagi naq mondok. Ie siq nengkah mondok kanak mangkin lueq engkah mondok gare-gare perangen HP ne leq balen. Angkaq lamun ie siq berajah HP side beng dendeq belian malik. Angkaq HP pelungguh mebeng. Lamun wajib naq tebelian, ya memang niki mangkin deton tetep lai wah. Lamun darurat jaq memang ie harus unin HP terkadang laguq niki biase saq sanawiyah, saq aliyah. Ne leq SD wan saq belian. SD tem tesuruq nah ie malik inaq. Laguq lamun wah ande naq tebelian, lamun wah selese sitaq malik. Seboq malik, ndaq bebasan. Soal ie lueq mangkin kanak sakit gara-gara ape teketuan ape meleq, ndeq naraq meleq, ape meleq teketuan ndeq naraq meleq. Angkaq ape meleq, meleq kota uni. Ujung-ujung meleq kuota. Pire engkah ngaji buq ketuan leq bale niki? Bilang jelon pade beli voucher, muq sinaq tebayahan ngaji saq 25.000 ndeq niniq araq dengan toaqan. Ie pok paran niki wah nyedaq pire engkah ngaji. Mangkin ngampure, pire engkah murid ke tiang, ha mondok. Kari sekeq masih araq duah, saleq duah, amun saq pondok leq dalem jaq masih lueq. Ape sebab? Rate-rate sebab HP. Padahal ndeq tarusan HP. Kembeq belian HP, bekumpulan dengan toaq kembeq belian HP. Ndeq kadu HP. Angkaq periak keno isiq eno ni. Melet nengat batur tegel HP. Demi noleq berat, noleq pinaqan Facebook segale macem, muepoh noleq. Side sekumpulan kembeq belian HP nano, pire agi si. Muye doang sin beli kuota ni. Pire tam tebeng kepeng sejelo kamu? 20.000. 20.000 sejelo ndeh. Unani wah. Setaun ndeq muah bayah pondok. Pire bayah sebulan naq selae. Setaun ndeq pondok. Belanje 20.000. Ketuan dengan toaq ndeq naraq kepeng nuni. Muq rate-rate saq engkah niki, kanak-kanak saq engkah niki, gare-gare tempuh dengan toaqan, 2 taun ndeq wah mele bayah ngaji, bayah denden pire sejute lebih dan bayah. 2 taun ndeq bayah, mun pegah anak mondok, mun pegah anak sekolah diminta tagihan. Ternyate ampun noleq kanak-kanak niki, enggaqan poroq noleq HP. Ie doang bun tugur. Mun sekolah wajib jaq ne leq pondok taun laun titip doang ijazah kan, tetitipan ijazah ne lain. Pondok doang taun. Oleq ape alasan? Ternyate kendaitan tegel HP. Araq leq pondok kendaitan tegel HP. Ie pun engkah. Karena ndeq merase bebas. Ndeq tebalaq leq bale endah dengan toaq. Tanggung jawab ite sebagai dengan toaq. Usahean berembe entan sebisa mungkin aden saq jaoqan. Laguq lamun ndeq niniq jaq ndeq taoq enggaq-enggaq care jaq, ie sin berajah jaq. Beng laguq batasi. Dendeq beng seluas-luas mungkin. Mangkin ie kalah, ie doang sin beli kuota doang beli. Wah taoq naran kuota. Masih TK masih wah taoq naran kuota. Kalah. Tiang doang muq demak HP, anak buah ketole bale, ndeqman umur 4 taun. Demi-demi kebukaq bih sin download. Pire bih download siq YouTube, semaiq naq bih kuota ngisiq naq tiang. Tiang ndeq tao ndeq masih butuh maka-maka bukaq laun 40 giga bih nisi. Ndeqman sebulan abis. Muq YouTube bih sin download. Ape mobil-mobilan. Ha, ini ha tao lo bedownload. Araq kene download bun lecek doang. Araq nege 100 bun download. Semaiq abis kuota ngisi. Download doang. Pokok double HP meninta. Dimin dait HP tiang ngerti, lalu nyebut sin sebut HP. Enggaq siq dait tan siq dait HP mamaan. Muq telpon dan be taun HP no suare doang sin taoq. Sin sebut HP ente. Bareh dimin telalu, ye ton menin, ton nyebo mudin lawang. Ndeqman umur 4 taun niki. Apalagi nu beleq wah ngerti. La ilaha illallah. Sehingga bagi tiang mangkin paling nyedaq ndeq taoq menurut pelungguh. Lamun menurut tiang paling nyedaq mangkin jaq niki wah. Memang araq jaq manfaat, araq manfaat. Saq tekadu berajah unin beraq mangkin leq sekolahan. Laguq mun bau jaq andin masih bau, andin araq guru pelok beliau niki ketua yayasan. Andin araq masih bau, dendeq wah paksaq murid juluq kadu baraq niki, juluq kadu HP. Andin bau araq alternatif dendeq kadu HP. Memang jaq berajah seberaq leq madrasah kadu HP, laguq bareh leq duah ye lueqan ton sedaq-edaq waktu siq HP. Mun saq bukaq perajahan leq HP. Mun saq bukaq perajahan te leq HP. Mu buktian siq tiang pelungguh sami. Lamun lueqan bija jari pelungguh sami saq tegel HP niki lueqan bukaq perajaran, kance bukaq pengajian Tuan Guru jaq. Andin lueq jaq, andin bau pusin buktian rate-rate jaq. Luar biase bani kuat tiang dekat kentoh andin lueqan jaq. Rate-rate mangkin berembe-rembe tambah balaq kanak-kanak niki. Ndeq nini, ini saq ya Allah. Ite sebagai guru ye lelah nangis, nangis sebagai guru ngajahan ndeq nini tebalaq. Enggaq sin kale pade ngaji, te tom wajib sembahyang asar kanak, wajib bace wirid. Laguq ie doang sin telat kanak-kanak niki, saran ndeq mondok jaq kanak-kanak leq bale jaq HP doang. Bani lawan dengan toaq gara-gara HP. Dakam empuh bija jari masih lamun wah tegel HP jaq ndeqm tedengah. Ndeqm tedengah. Padahal yen tetulis kene dalam Al-Quran kan, "Fala taqul lahuma uff." Kene ah doang ndeq kanggo, ndeq kanggo ndeq mati jok dengan toaq ate. Apalagi namo tegel HP jaq ini, nendo juluq aneh. Lampaq bejuluq to, ni mat kene. Ya, kapuk paran ni paling nyedaq enti yang pelungguh. Tiang mangkin andeqkan ndeq tegel HP, mu stop HP, mu mbe lengan nelpon pelungguh, mu mbe lengan telpon jamaah, mu tiang ndeq kuat tundang jok bale ape, engkah naq tundang jok bale mangkin. Lamun pade Al Mukarram, pade ustaz niki HP doang. Ndeq kuah tundang. Jadi lamun tundang tiang ye uning, andin leto jok bale, prim leto jok bale araq HP mangkin. Lelah-lelah leto jok bale, mum dait, telpon bentan. Jadi perlu mangkin bembe laik jok HP, araq doang saq nelpon, saq ngundang. Laguq mun masih kodeq bija jari tiang pelungguh mangkin tegel HP mu kelalah. Kari-ari jari, nggih. Ampure, agung-agung sinampure. Memang solah niki araq doang solah, laguq mudarat lebih banyak. Jadi, manfaatkan sebisa mungkin tiang pelungguh sami, adin saq bau, siq te napi nin teparan. Ya, siq tambah manfaatan. Laguq sebisa mungkin jagaq bija jari tiang pelungguh sami, kontrol, adin ndeq salaq entan pergunaan HP. Nggih, mu. Tu laiq jarin ngerumun. Mule yaq hadis, yaq saq araq hadis yaq sampean, mule laguq karena waktu ndeq taoq saq aran mu tebeng waktu singket mu. Lebih jarin padahal. Ngerumun jarin, nggih. Mu tunas ampure, agung-agung sinampure, andin araq saq tutur kata tiang saq kurang berkenan, adin temaafan, nggih. Sekedar niki, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dua ya. Dua. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما مرحوما. لا تجعلنا ولا فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو مطرودا برحمتك. فقهنا في الدين وعلمنا تأويله وارزقنا إيمانا صادقا يقينا ليس بعده كفر وشقاء وكرامة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما تبع العارفين بك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله مشتبها علينا فنتبع الهوى. اللهم ما مننت به فتممه، وما أنعمت به فلا تسلبه، وما سترته فلا تهتكه، وما علمته فاغفره برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Jadi besalam sama ane kotor niki. Kotor. Nah, ya. Untuk Kemis Muri, omongan. Untuk Kemis Muri, eleq majelis taklim nike daye RT 4, Tuan Guru Azmi, nggih, ya tahu. Eleq majelis taklim saq nike Muri. Kadu besalam kita. Kita akhiri dengan salam sholawat aja. صلى الله على محمد، صلى الله